kita kehujanan ini, berteduh dulu. Lihat burung ya, tuh burungnya banyak banget. Sambil melihat burung. Wah, itu burung sawah. Kalau itu salah apa, gerimis burungnya pada keluar semua. Nah itu tuh burungnya pada datang semua. Burung ditemani sama adik Ara. Sini gue, sini. Duduk sini. Nah, temenin sama adik. Hujan, berteduh dulu. Nih, ke arah. Tuh dek, burungnya banyak banget dek, burung. Tuh burung, lihat tuh burungnya. Sini dek. Sini, lihat burung. Ini berteduh di pinggir jalan ya. Ini jalan raya. Tuh burungnya banyak banget, burung sawah. Tuh burungnya ada burung apa aja ya, banyak ya. Oh, yang kecil itu ya kayak apa, burung merpati kayaknya. Sini. Tuh burungnya banyak banget kan. Tuh. Sambil tengok sawah, melihat burung.
Itu pada berterbangan itu, Dek. Burung ya. Awas. Ini adiknya tidak, aduh, menang toh. Itu loh, Gal. Tuh burungnya gitu. Tuh burung kecil. Kelihatan nggak di kamera? Kecil banget sih burungnya, burung emprit. Yuk. Itu loh burung itu. Burung. Tuh burung terbangan. Itu burung itu, burungnya berkumpul ya. Ini cuaca lagi gerimis, makanya kita berteduh di pinggir jalan pas ada burung banyak. Udah cukup sekian, jangan lupa subscribe dan bunyikan loncengnya. Assalamualaikum, terima kasih.